Aajuna uanga kvitteringskortiga nassiuttagara. Karl Lyberth Paamiuni pulaarparput. Karl Lyberth, tassa Karlimik imaluunniit qanoq taasarpaatsit? Maani, qanoq taasarpaatsit? Tassa Kaali. Kaali, Kaalimik taasarpaatsit. Makku isersimaffitsinni atortorpassuit takusinnaasagut. Sumunuku atortaritit? Suu, tassa aperigavit qanoq taasarpaatsit. Tassa soorunami kalaallit Kaalimik taasarpaannga, kisianni nammineq radioamatørit atassuteqarfigitillugit uanga nammineq Karl, KARL, atera atuinnarpara. Kisianni radioamatørit namminneq iluarisaminnik aamma taaguuteqarsinnaapput iluarigunikku sumi arlaannik. Radioamatør nassuiarnerulaarsinnaaviuk suna tassami suunersoq? Radioamatørit tassa tusartarpagut radioamatørinngooq soorlu issakkut radioavisimi tutsiuttarpoq. Sorsuttuni Bosniakkunni allanilu radioamatørinngooq kalerrisaarisut, allanilu soorlu Ruslandikkunni aamma Jollypool taanna tassani qaartoorneqarmat. Taama oqaluttarput. Kisianni tassa uanga akunnattooqqutigisartorujussuuara radioamatørit taamaalioqqusaanngillat. Radioamatørit immaqa, amatør taanna allamik taarsertariaqaleraluarpoq. Siornatigut aallarnersaruttulermat radioamatørinik imaat taasimagamikku. Kisianni maannakkut nassuiassagaanni imaluunniit oqaatigilluassagaanni radioamatørit imaannginnami raatiuaraatillit. Soorlu radioavisikkut taama oqartartut, raatiuaraatillit kalerrisaarisut. Immaqami imaassimavoq medborger bånd 27 megahertzikkoorami. Taakkulu tassuunalu imaat 27 megahertzikkut kikkulluunniit raatiuaqqanik aallakaatitsisinnaagami. Aamma tassami immikkoorput soorlu 30 megahertz 29,7, taanna sinnerlugu Erhvervsfrekvensiuvoq, taava 30 megahertzikkut aamma angallatit imminnut oqaluussinnaapput soqarummersimanngikkaluarlutik. Kisianni radioamatørit immikkut frekvenseqartitaapput HF-ikkut 160 meteriminngaanniit 10 meterimut. Tassa 160 meter, 80 meter, 40 meter, 20 meter, 15 aamma 10. Taakku akornatigut aamma pingasunik sisamanilluunniit aamma peqarpoq akuerisanik. Tamarmillu allattorsimapput tamaani arlaanni. Illit nammineq ilinniakkarni suna ilinniarsimaviuk? Taakkua radioamatørit atortagaat Vejen til Sindstilladelse. Taanna pinngitsoornani radioamatørit atuaqqaagassaraat. Taava tassani allassimapput suna soqarummeerutissaanersut. Aajuna sjette udgave, maannakkut syvende udgave aamma saqqummereerpoq. Apeqqut taanna atuarsimagaanni allallu soorlu assersuutigalugu kortbølge radio 1960-iminngaanniit allallu teknikkimut tunngasut aamma makku maaniipput arlaanni. Tamakku atuareeraanni aatsaat soqarummeertariaqarpoq. Uanga tassa iluaqutigaara, kategori A pisimagakku aajuna Vejen imaluunniit imaat tilladelsera, sin tilladelsera tassa nassitsisinnaavunga. Tassa soqarummeerama angusassaq anginerpaaq kategori A. pigivara. Imaluunniit pivara. Tassa kinaluunniit taamatut ilinniarsinnaavoq. Illit atorfigisimavat telegrafistigullutit. Ila. Massakkut tassa taanna tikittussaavara. Ja. Tassa iluaqutigisimavara aatsaannguaq soorlu oqartunga raatiulerisuusimagama imaluunniit taama kalaallit oqartarput. Tassa telegrafisitigisimagama. Nuummi realskolemi soraarummeeratta 1948-mi realeksameneqaratta taava tassa uanga imaat radioskolimut pivunga. Nuannerunartinnermik. Taava imaat 1949 naalersoq tassa tusarpugut Paamiuni raatiulerissoqartoq. Taavalu tassa uanga tamaanga Paamiunut pivunga. Maannakkumut tassa Maniitsumut nuullatsiaannartarluta tassa Paamiuniissimavugut. Taava Maniitsormiuuvunga uanga. Taava Paamiuni ukiut 41 raatioqarfimmi sulisimavunga, atorfinni qaffakkiartuaarlunga. Taava naggataata stationslederinngorlunga. Aamma tassami Maniitsuminngaanniit tamaanngaanniit Maniitsumut nuuttarpugut marloriarluta. Aamma paarlaannik ajornannginnami. Tassa taannalu iluaqutigisimavara uanga radioamatørimut angusiniarninni morsimik aallakaatitsisinnaagama morsimik tigusisinnaallungalu. Inuit allat piumagunik kikkulluunniimmi tassa radioamatørimut soraarummersinnaapput piumagaluarunik. Kisianni uanga isumaqarpunga Kalaallit Nunaanni ilisarisimaneqarpallaanngitsoq radioamatøri sunaasoq. Taanna oqaatigisartagaat pingaartumik radioavisimi raatiuaraatillinngooq. Uagut aakummi raatiuaqqanik taagortisinnaagunikkit taasinnaagaluarpaa kisianni una soorlu assersuutigalugu indstilerpara aajuna takusinnaavarput 180, 190 watt, 200 wattingajaviuvoq. Raatiuaqqat taama sakkortutigineq ajorput. Tassa raatiustationivissooq. Taavalu aamma soorunami tavshedspligteqarpugut allamut oqaqqusaanngilagut. Taava imaappoq, tassa taanna aatsaannguarli oqaatigisara akunnattooqqutigisartagara raatiukkut, raatiuaviisikkut tusartagarput, raatiuamatørinngooq kalerrisaarisut, taama soorlu allatulluunniit taamaalioqqusaanngilagut. Kisiannimi immaqa taakkua immaqa utoqqatsissutigisinnaassavaat allatut ajornartumik tusarliisinnaajunnaarlutik. Raatiumikkut ila. Taava immaqa ikiortissarsiorlutik nalunaartariaqarnertik pissutigalugu immaqa tassa taanna taamaassinnaavoq. Taamaassinnaavoq. Aamma taanna uanga ilimagisarpara. Allatut ajornavissimappat. Unioqqutilaarneq immaqa atortarsimavoq. Kisianni taamaalioqqusaanngilagut. Allaat ima sukangatigivoq tredjemand soorlu assersuutigalugu uagut oqaluukkutta. Arlarsi oqarpat taanna oqaluuta inuulluaqqutinniariuk. Taamaaliorsinnaatitaanngilagut. Ajornarpoq. Tupinnaqaaq. Tassa makkua aamma atortussat akikkittuinnaanaviannginnami atortorpassuit imaattoq. Soorunami akeqarput kisianni tassa siornatigut ima sanasarpaat raatiut soorlu ataasiinnanngorlugit. Imaat raatiuapparateq højttalertalerlugu, kabinettilerlugu allallu. Maannakkulli raatiuamatørit atortoqarput højttaleri immikkoorlugu. Transceiver tassa senderi modtageriullunilu. Aana variabel frekvens oscillator. Imaat uunga aamma atorsinnaagaluarpaa kisianni una pitsaanerugami aamma sakkortusinnalaarami. Aajuna antenne tuner. Antennigut tassa tassuuna tunertarput imaluunniit iluarsaattarput. Aamma tassa nammineq antenniliorsinnaavugut uanga aallartikkama 1982-imi. Una tilladelse pisaaqaara 1982-imi marsimi. Marsip aallaqqaataani. Danmarkiminngaanniit imaattoq Johannes Rosingip illormut ernerata atsiugaa. Nikolaj Rosingiugalu ernerata. Tassa taanna pigakkuli tassa imaattorpara. Taamanikkulli aallartippunga. Aallartikkama nammineq atortoqanngilanga taamaallaat una Senere siulleq Danmarkiminngaanniit pigakku. Una. Modtageriliullugu. Modtageriinnaq. Taava nammineq atortussannik allatut ajornartumik tassa antenneliorpunga dipolantenninik. Dipolantenninik taaneqartarput. Ledningit marluk antenneliullugu. Kisianni imaanngilaq antennit tassa tamarmik immikkut. Imaattoq. Sunaluunniit frekvensi atorsinnaagaa. Soorunami modtagerimut ajunngilaq kisianni senerimut ajornarpoq. Frekvensi najoqqutaralugu antenneliussagaanni halvbølge antenne sanassagaanni halvbølge dipol sanassagaanni pinngitsoornani taassuma frekvensip soorlu assersuutigalugu 20 meterikkut antenneliussaguma. Taava halvbølgiussappat 20 meteri affaa 10 meter. Suli kipeqqillugu tamaasa 5 meter. Halvbølge dipol antenne tassa. Taamaammat tassa imaat, taama taakkuinnaanngillat maannakkut atortarpaat Balun-imik taaneqartarpoq. Tassa antenne tilpasning. Taannalu dipolip akornanniittarpoq. Uanga 80 meterimut ukioq antenneliorpunga tassa aana silatitsinniippoq. Qeqattaqqutilik kisianni iluaqutigiinnarpaa qeqattaqqutaa ajorinngiluitsutut ikkami silarlukkaluallarpoq tassa nammineq iluarisannguamini aalaguni. Tassa 80 meterimut halvbølgiunngitsoq, kvartbølge antenne tassa 10 meter sinnilaarlugu, 10,03 tamaasa akileriissillugit. Tassa taanna sanavara taannalu 36 40-kkut Grønlandsringimi atortarparput. Aatsaannguaq tassa oqaluussiuvunga tassuuna. Bent Lotsen Nuummi, ima radioamatørklubbimi ilaasortaq, aamma Peter Thulesen. Taakku oqaluuppakka. Kalaallit Nunaanni qassiugusi taamatut ima? Ukua Kalaallit Nunaanni radioamatørit tamarmik aapikku. Amerlalaartorujussuupput, amerlalaartorujussuupput tassa, Kalaallit Nunaat tamaat illoqarfiit, stationeqarfiillu imaattut tamarmik tassaniipput. Imaat, Thulekkut tamakku Amerikamioqarfiit aamma ilaagami. Amerlaqaat. Amerlasoorujussuupput. Tusaamannginnatsigit taamaattunik imaattortarput. Tassalu uanga nuannaarutigisarpara una imaat Kalaallit Nunaanni danskerpassuupput aamma Amerikamiortaqarlutik. Kalaalersaqarsimannginnamik. Taava uanga tassa angusiniarlunga tassa angusigama kalaallinik tassa ataataga anaanagalu kalaaliupput. Ukua imaanngitsoq, qallunaaq tamaanga pisoq kalaallimik nulialik allatulluunniit. Kisianni tassa kalaallinik siullersaallunga taamatut angusivunga. Angusassarlu annerpaaq pillugu. Allanik kalaaleqateqarpit massakkut? Kalaaleqateqarpugut tassa Bent Lotsen taanna oqaluuppara. Tassa kalaaleq. Kalaaleq. Taava journalini takusinnaavarput taamani oqaloqatigiikkatta aajuna maajip aallaqqaataani. Misiliivugut. Aajuna. 24. april. Sapaammi misiliivugut nalunaaqutaq 15.45-minngaanniit 15.58-imut Nuuk Qaqortorlu oqaluuppakka. Tassa tamatta immitsinnut tusaalluartorujussuuvoq soorunami imaattukkut 80 meterikkut 36 kilohertz. Taava aamma kalaallinik radioamatørinik angusisoqarpoq soorlu Suulut taanna uagut ernerput Søren Petersen Lyberth uani KTH Listimi allassimavoq aamma. Taava aamma teknikerit ilai aamma Nuummi Qaqortumilu maannakkut amerliartorujoorput. Assigiinnginnami kisianni soorlu HF-ikkut angusissagaanni tassa taanna mamaatsua nuanniitsua. Radioamatørimik angusiniartut taakkua angusassat apeqqutit 20-usaramik teknikkimut tunngasut. Taakku ajunngitsumik akigaanni tassa uagut isumarput malillugu soorlu tassa ajunngilaq Ima sukkulluunniit oqalussinnaapput kisianni taamaanngilaq. Ukua raatiuaqqat oqaluussisartut soorlu ilami. Tassa aamma taakku ilaapput taakkununnga. Naa. Nammissinneq taama isumaqarussi, taama isumaqarsinnaavoq. Tassa radio amatøriusinnaapput piumagunik taanna frekvensi atorlugu. Imminnut taama taagoruni ajunngilaq. Kisianni uagut eksperimenterinik danske radioamatørinut maannakkut Kalaallit Nunaanni atavugut. Iserattaajunnik uani Morsimi, Morsimi. Nøglemi. Oqaloqatiginnikkaangavit taama soorlu nunani allarluinnarmik makkua nunat ukuani allassimasut soorlu Bulgarien allakut ila Schweizikut. Taava oqaasii suna atorlugu imaattortoq oqaloqatigiittarpisi? Aa. Tassa tuluit oqaasii atorlugit nunat assigiinngitsut amerlanerpaat oqaloqatigiit soorunami imaassinnaavoq danskit imminnut oqaluukkaangamik danskisut oqaluuttut. Taanna ajornanngilaq. Taava Bulgariami imminnut oqaluutissagunik Bulgariamiut oqaluussapput imaluunniit oqaatsisut atorumagunikkit ajunngilaq. Taava Issaq 24. ima april oqaluukkatta. Tassa historiskiuvoq uanga taama ima isumaqarpunga. Tassa maani Kalaallit Nunaanni radioamatørit imminnut oqaluukkaangamik danskisuinnaq oqaluuttarput. Nunanillu, Danmarkimulluunniit oqaluussigaangamik danskisuinnaq oqaluuttarput. Uagut kalaallit oqaasii atorsimanngisaannaratsigit. Danskeqatitsinni imaluunniit danskinnik oqaloqatigeqartaratta. Tassa Issarli aprilimi misiliigatta Bentelu uagut 80 meterikkut kalaallit oqaasii aatsaat siullerpaarpaamik æterimut iserput, æterimi tassa taasarpaat. Silaannaq tamanna radioamatørit aqqutigisartagaat. Aatsaat siullerpaamik kalaallit oqaasii atorlugit oqaluttoqarpoq. Tassa 1994-imi aprilimi 24. Nuannersorujussuuvoq. Tassa allattoqqissaartarpasi tamaavisa kikkut oqaluussimallugit? Suu. Aajuku siornaalikka marlunngorput. Aamakkorparpassuit. Aamakkorparpassuit Amerikamiut. Nunanilu allamiorpassuit. Maannakkut aajuna 1780-issaat tassa oqaluuppara. Taava kvitteringskortitsinnik nassitsisarpugut immitsinnut aammami nuannernermik. Kvitteringskorti aatsaannguaq eqqaasatit imaat. Suuppa qanoq, tassa qanoq paasariaqarpa kvitteringskorti? Kvitteringskorti tassa imaat, kvitteringskortinik tassa aamakkua tamarmik ersipput. Oqaluunnerput immitsinnut uppernarsarlugu. Tassa uppernarsaataat tamassa. Tassa allassimasarput ulloq suna, nalunaaqutaq suna, aamma ima ukiua. Qanoq tusaalluartiginerigut. Una eqqaasat taanna imaat Ruslandiminngaanneersoq. Aap. Kinagooq? Tassa nukappiaraq 12-nik ukiulik, nammineerooq 12-inik ukioqarpoq. Imaat oqaluussisungagooq imaattorpaat tusaasimavaanga. DI 49 UI. Taannagu oqaluukkiga tusaagamiuk. Taava qanoq tusaalluartigineraanga aamma allat 579, tassa ajunngitsorujussuarmik tusaavaanga. Tassa kvitteringskortimik nassitsisoq. Tiimumik ateqarpoq. Taannaara 12-nik ukiulik. Nuannersorujussuusarpoq. Tassa Ruslandiminngaanniit kisianni taamaattoq tuluit oqaasii atorlugit. Uanga tuluttut atuarfimmi taamanikkut 1946-minngaanniit 48, tassami 44-minngaanniit 46 efterskolemi taava 44-minngaanniit 48 taamani tuluttut ilinniartoqanngilaq. Tassami taamaallaat danskisut. Taava tuluttut imminut ilinniartillunga perujorlunga taava tassa. Aammami nalunarpallaannginnami morsimik umiarsuit oqaluukkaangatsigit telegrafitsuaallaratta aamma tassa. QR-kode atorlugit naalisakkat. Ima oqaluuttaratta. Ajornarpallaannginnami. Taava sumut oqaluuserisarpisigit? Oqaluuserisarpagut soorlu taama akigaangatsigu aatsaannguaq oqaluuttara. Imaat. Qanoq tusaalluartiginerigut. Suminngaanneersoq oqaluuppiuk aatsaat? Aatsaannguaq tassa oqaluuppara Amerikamioq. Amerikamioq Ron, Ronimik atilik. KOUXK. Tusaalluartorujussuuara, Minnesotami nunaqarpoq. Naalisartaramikku MINN, MINN tassa Minnesota. Minnesotami. Taava tassa tusaalluangaaramik tassa 599-mi tusaavaanga. Taava uanga 589-mi tusaavara. Taava sila uanga oqaluttuara, sila ajunngitsoq kisianni qulisimasoq. Arfineq-marlunnik kiattugut. Taava sila siorfeqartarpugut aamma piumagunik radioamatørit aamma sila siorfeqartarput. Aajuna uanga sila siorfiga, værste siuinera aana tassa takusinnaavarput. Aana. Una. Aap, tassa. Skærmeqarpoq computer. Tassa taanna værstation. Værstationiviuvoq. Aajuna computerip skærmia. Tassani takuneqarsinnaapput. Tassani takuneqarsinnaapput nalunaaqutaq qassinngornera. Ullaakkut ualikkullu imaluunniit 24 timer. Taava tooqqikkaanni time, tooqqikkaanni takuneqarsinnaavoq ulloq. Tassa 22.5., 22. maj. Taava temperatur pissagaanni, temperatur tuuinnarlugu uani ini iluani plus 17,8 grader Celsius. Aamma Fahrenheit atorneqarsinnaavoq. Taakkulu USA-mi atortorujussuuaat Canadamilu. Ilaanni imaat fjernsynikkut takusarpagut Canadami Celsius ilaanni atortaraat. Taava tooqqikkaanni silami outside. Silami plus 7,1 grader Celsius. Taava anori sakkortussusia knob, 6 knobiuvoq maannakkut. Taava tooqqikkaanni sammivia 180 grader imaluunniit 100, tassami 18 imaluunniit 180 grader missiliorpaa sanguneri tamarmik elektroniskimik aaqqinneqartarput. Aamma ulloriarsiut una sammisaraakku seqineq qinnguartartarpara. Taamaakkami una tassa tappiinnerulaalaarpoq. Filtereqarpoq seqinermut qaammammullu. Una ulloriarsiut qinngut imaat. 450-eriarluni allisitsisinnaavoq. Tassa unnuk qinngusersaarujoortarput. Aap. Tassa upernaaq qaamasorujussuaq ulloriaq maaniittoq, tusarakku uannut apeqquserigamikku ilaasa. Taava qinnguartarlugu paasivara Venusiusoq. Taava paasillugulu seqernup illuatungaaniittoq. Tassa Venusi seqineq nunarsuaq. Seqernup illuatungaa. Maannakkut tassa uiariartorpaa nunarsuarput imaalillugu kaajallakkiartussavaa suli tassa seqernup illuatungaaniippoq. Passaanikkut qinnguarpara. Taava ikaniipput ilaanni imaat Jupiteri, Saturni, Venusi, Marsilu, taakkua imaat erseqqinnerit imaat isiginnaartarpakka, qinnguartartarpakka, taavalu qaammat aammalu imaat makku ullorissat ungasissorsuit, ungasippallaarujussuaqaat, toorniviniarannguusarput ilaanni. Taanna qaanga soqusigilerpiuk? Ata, 60-ikkut ingerlanerani. Massakkut suliunnaarnikuuvutit. Aap. Ja, tassa soorlu uaniiginnalisa. Tassami. Kisianni tassa nuannequtaaq tassaniilluni aammami kiassaateqarami. Tassaniilluni nuannequtaat anerusukkunnaarnertarput makkua imaattulerlugit, aliikkutarilerlugit. Nuannersorujussuusarput. Unnuppassuit tassaniittarpunga. Ilaanni unnuaqqa tikillugu qaangilaarluguluunniit. Arlaannilluunniit suleriorlunga siornatigut ima makku raatiut qullillit raatiureerinik maannakkut taasarpaat raatiut uagut qullilinnik taasaraat. Tamakkua iluarsartarallarakkit tassa ilinniarnikuunngilanga kisianni tassa pikkoriffigalugit malugisimavunga. Pingaartumik makkua teknikkimut tunngasut atualaartaleriarakkit. Iluatsitsisartorujussuuvunga Maniitsumilu tamaanilu. Taamatut oqaluuttakkatit arlaannik naapitaqarsimavit oqaluuttarsimasarnik? Oqaluuttarsimasannik imatut tikivillugit naapinnikuunngilakka. Danmarkimiikkatta kaangatta ima takuniamisaartaraluarpunga kisianni naamik. Naammattuuisimanngilanga kisianni aajuna Mauli ajunngikkallarmat aamma naammattoorsimavara taannami ima telegrafistaqatigigatsigu. Maannakkut toqorarpoq kisianni. Mauli Frederiksen. Tassa taanna aamma ima oqalunnikuugakku. Aajuku Islandimiut, aajuku Japaniminngaanniit aajuku marluk. Aajuku aana Tysklandiminngaanniit. Tassa Ruslandiminngaanniit aamakku. Aana dansker. Canadamioq. Aamma aana dansker. Islandimiut aajuku. Amerikamiut USA-miut. Sorpassuupput tamassa. Aajukua imaattuminngaanniit, Hollandiminngaanniit. Aajuna. Alaskaminngaanniit. Taakkuuku takusassiariinnarlugit imaattuupput. Ilami nuannissaqaaq taamatut attaveqarsinnaalluni. Nuannersorujussuusaq. Allanimmi soorlu ukua ima ulloriarsiutut, ullorissat isiginnaartut. Allanik aamma maani Kalaallit Nunatsinni taamaattut ilisarisimasaqarpit? Peqarunarpoq. Peqarunarpoq, qularnanngitsumik peqarunarpoq. Kisianni tassa ima ullorissamik soorlu planetit ilaannik saqqummersoqaraangat tassa qangaanerusoq pingaartumik 60-ikkut, 70-ikkut ingerlaneranni nunatsinninngaanniit sianerfigineqartarpunga. Sukkut tusarsimanerpaannga. Naluara. Sukkut tusarsimanerpaannga. Paasiniaavigigaannga taanna sunaasoralugu. Soorunami nassuiaattarpakka. Ima pisinnaasara naapertorlugu. Sungiunnarpoq aamma.